Croeso unwaith ar rhagor I chi i'n Gwasanaeth ddydd Sul. Heddiw yma o Eglwys St Catherine yng Nghrycieth. Mae'r gwasanaeth hwn yn y Gymraeg ac yn cynnwys adlewyrchiad gan Esgob Andrew. Mae'r daflen i'w chael hefyd ar wefan Gwyneblyfr Bro Efionydd. Pumed Sul y Pasg. Yn enw'r Tad, a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Crist ddoi a heddiw, y dechrau a'r diwedd, Alpha ac Omega. Biau pob amser a phob oes. Iddo ef y bor gogoniant a'r gallu, o oes I oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgofododd Crist, atgofododd yn wir. Alleluia. Gweddiau o Edifeirwch. Trigar hawr ddim o ddiw, rydym wedi pechu yn derbyn. Dangos I ni o ddiw dy drigaredd, a dyro I ni dy iachawdwriaeth. Bydded I ddiw ein tad faddau I ni, a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a'r hoddi ni ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Gynawr da ni'n troi i'r darlleniadau am y dydd. Daw darlleniad cyntaf o Actau'r Apostolion Sanctaidd o'r 7 benod adnodau 55 I 60. Yn llawn o'r Ysbryd Glân, syllodd Steffan tua'r nef, a gwelodd ogoniant Duw, ac Iesu'n sefyll ar ddyhulaw Duw a dywedodd, edrychwch, rwy'n gweld y nefoedd yn agored, a mab y dyn yn sefyll ar ddyhulaw Duw. Rhoesant wythau waedd uchel, a chau eu clistiau, a rhithron unfryd andro, a'i fwrw allan o'r ddinas, a mynd ati i'w labuddio. Dododd y tystion I dillad wrth draed dyn ifanc o'r enw Saul. Ac wrth iddynt ei labuddio, yr oedd Steffan yn galw, arglwydd Iesu derbyn fy ysbryd. Yna penliniodd, a gwaeddodd a llais uchel, arglwydd paid a dal y pechod hwn yn ei herbyn, ac wedi dweud hynny, fe hunodd. Dyma'r yr arglwydd, diolch a fo I Dduw. Daw'r ail ddarlleniad o'r Efengil Sanctaidd yn ôl Sant Ioan. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon, credwch yn yw a chredwch yn ofinau. Yn hyf yn had y mae llawer o drigfannau. Penau byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd I paratoi lle chwi, ac os af a pharatoi lle chwi fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ata fy hun, mwyn I chwithau fod lle rwy fi. Fe wyddoch y ffordd lle rwy fi mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddom, I ble rwy ti mynd? Sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trw o fi. Os ydych wedi fadnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef, ac wedi weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd dangos I ni y tad, a bydd hynny'n ddigon I ni. Tebodd Iesu ef, a wef wedi bod gyda chwi cyhyd, heb I ti fadnabod Philip? Yma'r sawl sydd wedi fy ngweld I wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud, dangos I ni y tad?
ond nid wyt yn credu fy mod i yn y tad a'r tad yno fi. Y geiriau rwy fi wedi ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llafaru. Y tad sy'n dangos yn aros yno fi, sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddyweda fy mod i yn y tad, a'r tad yno fi. Deuntau credwch ar y sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych. Bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r heini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag ofynnwch yn fy enw i, fe'i gnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi yn fy enw i, fe'i gnaf. Dyma terfyn y darlleniadau. Ac yn awr, fel yr arfer, ydyn ni'n troi i wrando ar adlewyrchiad Esgob Andrew. Helo, unwaith eto. Heddiw yw diwrnod cyntaf wythnos cymorth Cristnogol, sydd fel bywyd pawb erbyn hyn yn drwm o dan ddylanwad y coronavirus. Mysgydod y pandemig a'r llawer o'r deunydd y mae cymorth Cristnogol wedi baratoi, ac fe hoffwn i gynnig rai sylwadau ar yr Efengil heddi o Ioan 14, mwyn i ni allu canolbwyntio ar gymorth Cristnogol. Y darlun y mae Iesu'n ei gynnig yw tŷ a'i dad, lle y mae yna ddigonedd o ystafellfaoedd. Yn yr hen gyfieithiad Saesneg, roedd y tŷ'n cael ei alw'n blas. Roedd hwn yn swnio'n grand iawn. Ac mae Iesu'n dweud mai trwyddo ef y mae'r ffordd i'r tir yma. Y porth lle mae gwahoddiad a chroeso i fynd trwyddo. Mae'n ddarlun hudolus, ond heddi efallai fod y darlun ychydig yn wahanol. Erbyn hyn efallai mae bod mewn ystafell, hyd yn oed un mewn y plas, yw'r union beth nad ydyn ni ei eisio. I ni wedi cael ein cau am ddigon hir, ac mae'r gwlad a'i phobl yn ein denu ni. Ond mae rhaid i ni gyd berthyn, i deimlo fod gennym gartre yn rhywle, i ni ein hunain, sy'n ddiogel ac yn noddfa i ni. Mewn gwirionedd, i ni'n byw mewn byd lle mae'r pethau hynny'n gallu bob yn bryn. Heddiw, gallai miliynau fod yn wynebu caledu oherwydd nad oes ganddyn nhw yr hawliau personol i ni yn cymryd yn ganiatawol, neu bod yn brin o fwyd a diod i'w cynnal, neu heb fod do uwch eu pennau, neu'n byw o dan gysgod ymosodiad neu ryfel. Mae cymorth Cristnogol yn tynnu ein sylw at gyflwr pobl a chymunedau sy'n wynebu trafferthion enfawr. Storiau fel un Falmata Bwlama a'i phlant Iagana a Bwcwfa oedd yn gorfod ffoi rhag arswyd Boko Haram. Erbyn hyn, mae'n rhaid iddyn nhw ddiw mewn y cymuned dros dro ychydig y tu allan i Maiduguri, y dref fwyaf yn halaeth Borno yn Nigeria. Mae'r amodau'n ddyrchrynllyd, oherwydd nad oes yna ddarpariaeth a gwarchodaeth i bobl fel Falmata a'i phlant. Lle dros dro fel hyn yw'r peth agosaf sydd ganddyn nhw at ddiogelwch. Neu brofiad Samira, oedd hefyd wedi ffoi o'i ffentre pan ymysododd Boko Haram. Roedd yn rhaid iddi hi wneud taith ofnadwy, filltiroedd lawer i chwilio am ddiogelwch cyn cyrraedd Maiduguri. Ond bu farw 4 o'r plant oedd dan
a'i gofal ar y ffordd. Dioddeffodd Samira drais difrifol. Aeth drwy a gweld pethau na ddylai neb wybod dim amdanyn nhw. Gwelodd y gweitha mewn dynoliaeth. Ac ei bod yn ddiogel erbyn hyn, ychydig o gysur yw hynny ar ôl colli'r plant, roedd hi'n gofalu amdanyn nhw a gorfod dioddef creithiau a'i dioddefaint sy'n dal i frifo. Rwy'n credu mai un o agweddau mwyaf nerthol ffydd yw'r ffordd y mae Iesu'n addo bod yna le i ni gyd. Mae eisiau i ni ddod adre. A'r adref hwnnw yw lle o berthyn, gwella a gobaith. Mae Duw yn hael ac mae yna le i bawb sy'n dod ato. A phan fyddwn ni'n mynd ato, mae yna le wedi baratoi ar ein cyfer ni ac ni all neb nac unrhyw beth yn cael ni allan. Mae'n hynod o bwysig i mi fel Cristion fod Iesu'n warant i'r sicrwydd hwn. Pwy bynnag yda ni, beth bynnag rydyn ni wedi bod trwyddo, mae Iesu'n ein gwahodd i ddod i'r lle sydd wedi ei baratoi ar ein cyfer ni a chanfod yn i'w gartre a noddfa. Ond fydd hynny ddim yn ddigon, os mae dim ond ni sydd yn dod ar ein pen ein hunain. Beth am y rai sy'n teimlo fod rhwystrau enfawr ar y ffordd honno? Y rai sydd a'u bywyd yn llawn anobaith, oherwydd ei bod nhw wedi cael ei gadael neu ei camdrin. Y rhai nad yw ei bywyd ond ofn a braw ac nad ydyn nhw'n gweld unrhyw obaith iddyn nhw eu hunain neu rhai annwyl. Mae rhaid i'r adref a mae Iesu'n addo fod yn fwy na haddan ysbrydol i'r rhai ohonom ni sydd ar ben ein digon. Mae'n rhaid i ni wneud yn siŵr nad oes neb yn cael ei rwystro rhag mynd ato. Mae'n rhaid i fywyd llawn gael yr anghenion sylfaenol fel dŵr, bwyd, diogelwch a dyfodol gwell. Ffurfio dyfodol lle mae hyn yn cael ei wireddu i'r raif mwyaf bregus yw'r hyn sydd wrth raidd ein cyfrifoldeb fel Cristnogion. Ar y wefan lle roeddwch yn gwylio'r neges hon, mae manylion sut y gallwch i chi cyfrannu at gymorth Cristnogol drwy amlen. Mae arni hefyd rhoi gweddiau, darlleniadau, a sut y gallwch gadw cyswllt reolaidd gyda chymorth Cristnogol. Yn hi fy nhad meddai, a mae llawer o drigfannau. Mae yna le i ni yno, i bawb ohonom. Does dim rheswm pam y dylai neb y gael ei adael ar y tŷ allan. Dyma wahoddiad Iesu heddiw. Dod ac dod ag eraill. Amen. I ni'n troi at gweddiau ac un weddi yn arbennig dros weledydd y byd. Nefol Dad, byddedith ysbryd glân arwain y cenhedloedd cyfoethog i gynnal y rhai tlawd, a'r genhedloedd cryf i amddiffyn y gwan. Fel y gall pob cenedl ddatblygu yn ei ffordd ei hun, a gweithio ynghyd â chenhedloedd eraill mewn gwir bartneriaeth hyfforddi heddwch a lles y ddynoliaeth. Ni'n gofyn hyn trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen.
Gadewch i ni nawr droi i gyfnod o weddi. Gweddiwn ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn ar at i ein tad, o ddiw trigar ha. Amheddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn ar at i ein tad, o ddiw trigar ha. Dros y claf ar sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion. Gweddiwn ar at i ein tad, o ddiw trigar ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthynasau, a'n cyfeillion a phawb ag arwn. Gweddiwn ar at i ein tad, o ddiw trigar ha. Cyflwnwn ein hunain a phawb y gweddiwn drostynt, i drigaredd a nodded Duw. Da trigarog, derbyn y gwyddiau hyn, mwyn dy fab ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Adroddwn weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gneler dewyllus, megis yn y nef, felliar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddiw ni nai ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, gan is eiddo ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Holl alluog Dduw a'r chfygais dangau trwy dy unig anedig fab, ac agorais ni borth y bywyd tragwyddol. Bydded i thras ein rhagflaenu a dyrodd ei sefiadau da yn ein meddyliau, fel y gallwn trwy dy gymorth barhaus di, ei dwy'n ei beffeithrwydd cyflawn. Trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Diolch yn fawr am eich cwmni y bore yma, a dwi'n mawr obeithio bod gwasanaeth hwn wedi bod yn y fendith i chwi.